Üüsek üüretmä kurumnarın reformasına girän studentlerä zanaat uurunda üürenmeyi ilerledeceklär. Kontrakt paaları da hep ölä kalaceklar. Aaraştırmak universitetleri kendi strukturalarını 2023-cü yılın dekabrinin 31-inädän koruyaceklar. Reformaya karşı kendi bakışını Gagauziyanın başkanı İrina Vlah açıkladı. Вы говорите о том, что мы хотим оставить молодых людей. Söleersiniz, ani isteersiniz, gençlerimiz burada kalsınnar üürenmää, ama rus dilindä üüredilän okullarda uşaklara deyni devlet dili lääzımnı uurunda üüredilmeer hem kolaylıklar verilmeerlär. Gagauziyanın liţeylerindä devlet hem ana dilinin, gagauz dilinin üüredilmesinä 6 milion ley kararlandıydı vermää, ama hükümet bunu tutturmadı. Belli ki, uşaklar, angıları rus dilindä okulu başarêrlar, aşırıya gideceklär. Devlet onnarın üürenmesini devlet dilindä tutturmêêr. Bän dä bu proektä karşı giderim. Языка, и, к сожалению, парламент не поддержал эту идею. Universitetlerin birleşmäk proţesini Üüretim ministerlii kaliteli üüretmäklän argumentleer. Universitetlerdä üüretmeyä 34 milion ley vereriz. Bizim üüretmä kurumnarımız lääzım korrupţiyasız hem kaliteli üüredän düşer olsunnar. Bän sayêrım, ani reforma lääzım olsun. Başkanın laflarına görä, komentariy Üüretmäk ministerliin başı Anatoliy Topal yaptı. Proiectul care a fost propus de Ministerul Universitetlerin reforması cümnä konuşmasından çekiler. În urma consultărilor. Universitetlerin reforma soruşunu günün listesindän çıkarmaa sade bir kişi, Gagauziyanın başkanı İrina Vlah, sesini verdi. Svetlana Dimitroglu, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.